Hinkhe dolrok bahai tong bai asa khlaio. Norok kaham no tongmani hinwi de ang bo kaham no tongo. Khe tamni hwnba tini ang kaisa video khaikha. Chini area ni lama rok kisa chagwi phunukgano hwnwi. Omo khe chini area. Hinkhe iko yang umtwi khe Takarjala thango. Yang twi bo thangwi mano. Takarjala yang twi hinkhe borok thaka para twi. Hinkhe amtwi bo thangwi mano. Yang hinkhe Gulagati thangma lama. Khe ang tabuk thangwi tongo Bhakta Thakur para o, ani center o. Nai naidi lama mo hacham, omo ang salo duibar, mane waisa nongkhoro, waisa kasao. Yang twi khe roibar bade. Hinkhe omo hai khe waisa nongkhoro waisa kasao khlai himna nango ta salo ani nangkukmani. Hinkhe haino berai rok tongna phuru hinkhe to ma phaina yokya. Hinkhe ang o hacham no mar kheno lengo kanani kana phuru hinkhe. O hacham aswk chugumo nai naidi. Ikoya. Hacham to nongkhor baikha, tabuk kisa ha somano sokphaikha, hinkhe kheto rok malaikha, watwi bo kisa tem tem waui tongo. Yang hinkhe sosa bari rok tongo, hinkhe jinga rok kaijak tongmani, tabuk hinkhe to paibaikha kwrwikha. Hinkhe kayang twi o kheto nai ang mura saka ayang twi chini nok ta. Chini nok ayang. To yang lama, yang kheto. Hinkhe ang tabuk himwi tongo chini para digi o. Iko, omo hinkhe chini nai. Iko nok. Kwkhwrang je nuhumani. Obo hinkhe chini boundary gate tai ko. Iko gana khe phunukgo, o jaga gari rok tongo bathakjak. Mo hinkhe chini gate. Bridge ni gana o sokpaikha. Chini yang kaisa bridge tongo. O park o thangmani bridge. O gana o sokpaikha. Himwi tongo ang. Lengwi no. Kisa himkha lengma ba. Yang nahadi bolong rok se tok rok phaijak bwsa gwnang. Mo bes rok phano tlang man bwlai na hai da. Malik rok sai manya hinkhe gwnagi tok rok. Taning kuna o sokpaikha ang iko mo hinkhe Bhakta Thakur para ni lama. Je nuknai rok sini tongnai hai diba na. Je phaijak akojak himjak rok hinkhe to sai mannai mo nukheno. Hinkhe ang o jaga sokpaikha nahadi iko khum rok naithok naithok barjak mo khe ani boyfriend ni nok. Ani boyfriend kwnwi tongo o jaga o NS bai Albert. Borok ni nok nahadi bongni khum rok. Ani boyfriend ang ringkha khe tak phano phainai. Borokni boyos 2 theke 3 year ni bisingo wngkha ta. Khoroknwi borok kintu. Ang je sokpaina nangmani ah jaga sokpaikha iko. Je sokpaikha iko ang ani abo bo kwrwi khuba ang no dugar phiyok paikha. Ang da siko. Hingke dugar phiyok baigena. Sokpaiya kwtal. Ani nokni borokno ani o je oro songnai yakunai nokni borok ba kunu sanani kwrwi jephru phano phaitong hinwi tongo haya diba phaikhe ba phaitong. Eko kani. Center. Ani center bai hangjak bai nai nai di. Mokani center. Aswk jaga rok yang gas rok. Yoklam. Haikhe kha khlaio dol rok norok jotono sai manbai khena. Ani je oborok nugui iko naidi. Omo hwnkhe ani omorok swijak nugui no jotono sai manbai khena. Ang bo jaga tamo khlai tong. Hene dol rok. Saimani kok kwrwi jotono chikon mikon joto to khlaina nango hai diba na. Bobo khlai, bobo khlai, sab khlaina ba. Hinkhe aswk mang chwng sitwng tinini ani vlog o. Next video o norok bai teisa haini hai malai phirano, jotono no hambai.